ฮัลโหลครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะครับสู่ Stanley Parable Ultra Deluxe นะครับก็ในพาร์ทนี้นะครับจากพาร์ทที่แล้วเราได้ไปเดินทางแปลกๆมานะคืออะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็พาเราไปเที่ยวอีกเกมหนึ่งซะกันคืออะไรวะเนี่ยครับก็เป็นว่านะครับเดี๋ยวในพาร์ทนี้นะครับเรา All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. โอเคคำพูดนี่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับโอเคก็พาร์ทนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาเป็นว่าเราจะมาทำตามรูทปกติดูบ้างนะครับครั้งนี้เราจะไม่สน When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. ไป The door on his left ใช่ไหมThe door on his left ก็ได้โอเคก็รู้สึกว่าในคนในออฟฟิศของที่นี่เขาจะหายไปไหนหมดเลยก็ไม่รู้นะครับงงจริงๆนะครับนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นี่ meeting room ครับ Yet there was not a single person here either. ที่นี่มันก็ไม่มีใครเลยเหมือนกันไม่น่าเชื่อเลยนี่ to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. บางทีให้ขึ้นไปดูที่ออฟฟิศของหัวหน้าครับอาจจะมีคำตอบที่เราต้องการก็เป็นได้โอเคอะไรเนี่ยเฮ้ยเปิดได้ด้วยสุดยอดไปเลย Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. ไม่ได้เราจะไม่สน To a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. โอเคสแตนลีย์เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อไปที่ออฟฟิศของหัวหน้าของเรานี่อะไรวะเนี่ยสวัสดีครับคุณเลขานะครับผมขอคุยกับหัวหน้าหน่อยนะครับหัวหน้าอยู่ไหมครับไม่เป็นไรครับผมขอถือวิสาสะเข้าไปเลยกัน Stepping into the manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845. Oh. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. เดี๋ยวพี่เพิ่งจะบอกผมมาเมื่อกี้ เบอร์อะไรนะ2845ใช่ไหม Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley put the correct code by sheer luck. Amazing. He stepped into the newly opened passageway. สแตนลีย์ใส่รหัสมั่วๆก็ได้ถูก โอ้นี่ครับมีช่องทางลับอยู่ด้วยนะครับนี่มันอะไรกันวะเนี่ยนี่มันในออฟฟิศของบริษัทอะไรกันทำไมมันมีช่องทางลับอะไรอย่างนี้ด้วยไม่ต้องเลยนะครับไม่ต้องมาเปลี่ยนฉากเป็นเกมสยองขวัญไม่ต้องมีปุ่มสีแดงDescending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. ว้าเฮ้ยโอ้มีไฟช็อตด้วยไปStanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Mind Control Facility. What the fuck is Mind Control Facility ครับ Mind Control Facility อะไรวะเนี่ย Escape มีช่องทางออกด้วยคืออะไรนี่ครับแต่เขาบอกให้เราเข้าไปครับสถานีควบคุมพลังจิตนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับThe lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? มีทีวีแล้วก็มีอะไรอยู่เต็มไปหมดเลยเรากำลังเข้าไปอยู่ที่ไหนโหลมีปุ่มครับ Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers.The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom ส่องทุกคนเลยครับ
เราเบอร์อะไรนะจำไม่ได้ จำเบอร์ไม่ได้ช่างหวาดครับโอ้โหนี่มีบุคลากรกี่คนกันวะเนี่ยทุกคนเล่นโดนส่องกันหมดอย่างนี้เลยเหรอแต่ไม่มีคนอยู่เลยนะครับแบบไม่มีสัญญาณการเคลื่อนไหวของใครเลยแนวฟิตบ้าอะไรกันโอ้มี600 คนสุดท้ายโดนไล่หอกไปแล้ว คืออะไรวะอันนี้คือ This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? นี่มีลิฟต์อะไรกันวะจู่ๆก็มีลิฟต์ No, he refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never. ใครจะมาคอนโทรลเราได้ไม่ต้อง Wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? ใช่ครับ But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy or sad or content. Walking, eating, working. All of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. นี่เรียกได้ว่าเป็นแบบเหมือนศูนย์บัญชาการนะครับเป็นศูนย์บัญชาการที่จะสามารถบังคับความคิดของคนได้นะครับว่าจะให้สุขให้ทุกข์ให้แฮปปี้บ้าจริง And when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for. ใช่ครับพี่เราจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ System Power นะมีให้เลือก On กับ Off แน่นอนกับเครื่องไมค์คอนโทรลอะไรพวกนี้ไม่ไหวบอกเลย Blackness and a rising chill of uncertainty. นี่มันมืดไปหมดอากาศก็เย็นจะเยือกมันเกิดอะไรขึ้น Yes, he had won. He had defeated the machine, unshackled himself from someone else's command. มันปลดปล่อยตัวเองมาจากการควบคุมคนอื่นได้แล้วเดี๋ยวนี้มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ The immense door slowly opened. Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. Where had his co-workers gone? How had he been freed from the machine's grasp? What other mysteries did the strange building hold? But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him. For it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness. Perhaps his goal had not been to understand, but to let go. No longer would anyone tell him where to go, what to do, or how to feel. Whatever life he lives, it will be his. And that was all he needed to know. It was perhaps the only thing worth knowing. มันคืออะไรกันวะเนี่ยเราอยู่กันตรงไหนอยู่ตรงไหนครับ Stanley felt the cool breeze upon his skin, the feeling of liberation, the immense possibility of the new path. ทำไมสถานที่ทำงานมันอยู่ This was exactly the way กลางป่าอะไรขนาดนี้ that things were meant to happen. And Stanley was happy. ฮะเดี๋ยวอย่าบอกนะโอ้โหไอ้บ้าเมื่อกี้ฉากจบเหรอเมื่อกี้เราทำตามที่มันพูดทุกอย่างเลย คืออะไรวะเนี่ยแบบไปปิดเครื่องไมค์คอนโทรลแล้วก็เดินออกไปแล้วก็จบแค่นี้นะมันคืออะไรกันครับมันคืออะไรกันทำไมมันอีซี่ขนาดนี้เป็นแค่ฉากจบที่ไม่รู้เรื่องอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย
ไอตอนสุดท้ายตอนสุด Coming ท้าย to มัน a มี staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. ตอนสุดท้ายมันมีปุ่มให้เลือกครับมันมีทั้ง yes กับ no ถ้าเรากด yes มันจะเป็นยังไงใช่ครับพี่เราจะไม่ได้ยอมให้มีเครื่องแบบนี้มาคอนโทรลเราอยู่ไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะผมจะเป็นคนควบคุมทุกอย่าง You didn't just activate the controls, did you? After they kept you enslaved all these years, you go and you try to take control of the machine for yourself. Is that what you wanted? Control? ใช่พี่นี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการ I applaud your effort, I really do. But you need to understand, there's only so much that machine can do. You were supposed to let it go, turn the controls off, and leave. If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better. ก็ผมลีฟไปแล้วครั้งที่แล้วมันไม่ได้มีอะไรเลย I think you do. For example, and I believe you'll find this pertinent. Stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency detonation system. In the event that this machine is activated without proper DNA identification, โอ้มีการตรวจสอบ DNA ด้วยไม่งั้นมันจะระเบิดตัวเองโอ้ยบ้า How long until detonation then? บ้าบอยังไงเนี่ยปิดก็ได้พี่2 นาที This is making things a little more Oh fun, my isn't it, Stanley? God. It's your time to shine. Oh my You are God. the star. It's your story now. Shape it to your heart's desires. Oh, this is much โอ้มี better ระ than เบิด what ตัว I เอง had in mind. ระบบบ้าอะไร Shame time left to enjoy it. Mere moments ว้า until the ทำไงวะเนี่ย bomb goes off. But ทำไง what precious moments ฮัลโหล one of them is. More time to talk about you, นี่ about นี่ me. มี Where ตัวเลขครับมีตัวเลข all this means. I 5 barely know where to 5คืออะไร5คืออะไรวะ You'd like to know where your co-workers are. มี A moment of solace before you're obliterated. อย่าบอกนะต้องกดตามลำดับ Good mood. ถามจริงโอ้โหแล้วเหลืออีก1 นาที 18 วิบ้าบอนี่เลข 1ใช่ไหมเลข 1อันนี้เลข 2โอเค Of course, โอ that เค was ครับผม merely in this instance of the ได้แน่นอน story. Sometimes when I tell it, ได้แน่ I นอน simply let you sit there in your office ทำไมเขามีให้กดปุ่ม pushing เลข 2 buttons endlessly and คือ then อะไร dying alone. มี3 Other times, เฮ้ย I อัน let นี้ the เขาบอก office ให้กด sink เลข into the 2 ground, คืออะไรวะ swallowing everyone inside, คืออะไร or I let it burn to a crisp. I have to say this โอ้ though. ให้ This 3 วิ version ละ of events ไหน has ลอง been กดเลข rather 2 amusing. กดเลข 2 ก่อนกด Watching เลข you 2 try to make sense of everything and take back the ไอ้ control. บ้ามันไม่ได้ wrested เปลี่ยน away อะไร from เลย you. นี่หว่าคืออะไรวะเนี่ย I almost hate to see it คืออะไร go. ฮัลโหล But I'm sure whatever I คืออะไรครับ come up with on the next go อะไร around เนี่ย will คื be ออะไร even better. ให้ My กดเลข 1 goodness, only 34 seconds left. ไอ้ But บ้า I'm เดี๋ยว enjoying this so 32 วิ much. You บ้า know บอ what? To hell with ให้ it. กดเลข 2 อีกแล้ว I'm going to put some คืออะไร extra time นี่ on มัน the คืออะไรวะ not. These are precious additional ง seconds, ง Stanley. ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากดผ่านป่ะ Oh dear me, what's the matter, Stanley? เวลามันเพิ่มมาจากไหนวะเนี่ย idea where โอเค you're โอเค going or what you're นะครับ supposed to be doing right ถือ now. ซะว่ามันให้เวลา Did เรา you just assume when you saw that พี่ timer คนดีเขาก็ that พูด something in this room พูด was ไม่หยุด capable จ of ริง turning it off? ๆนะ I mean, look at เบอร์ 4 อยู่ไหนวะเบอร์ 4 running เบอร์ from 4 button to button, screen to screen, นั่น clicking ใช่ป่ะ on every little thing in this มีข้างบ room. นครับมี These ข้างบน number buttons, มีข้างบนมีข้างบน these โอ colored เค ones, or maybe this big red button, or this door. Everything, anything, something here will save โอ me. เค Why would you think that, Stanley? That this video game can be beaten? Won? Solved? อะไรกันวะเนี่ย Any idea what your purpose in this place is? นั่นเลข 5 โอเคเดี๋ยวอีก1 นาทีครับชิว You're in for quite a ชิว disappointment. But here's a spoiler for you. That timer is ไม่ใช่เหรอ the catalyst to keep the action moving. ๆโอ้โหไม่ใช่คืออะไรทำอะไร You're อะไร only วะ playing เนี่ย instead of watching a เดี๋ยว cutscene 3 because I want to attempt watch you for remain every moment that you're powerless. Console To see disable you made humble. enable This is ต้อง not a enable ก่อน challenge. โอเค It's a โอเคครับ tragedy. นั่น You wanted to control this ทำยังไง world, that's fine. But I'm going to destroy it first, เอ้ย so you can't. ไอ้บ้า Take a look at the clock, Stanley. That's 30 บ้า seconds บอ you have left to นี่ strike. คอนโซล 30 seconds until a big โอ้โห bomb and nothing. คอนโซล disable คืออะไรวะเนี่ยไม่ต้องเลยเปิด Cling desperately to your friend. เปิดพี่ Or will you let it go เร็ว peacefully? Another choice. เอ้ย Make it count. Or บ้า it's all the same. ทำยังไงวะเนี่ย Part of the มัน journey. บอกว่า And believe me, มัน I ไม่ know ได้ครับ nothing at มัน every ไม่ได้จ second ริง of your inevitable life from the moment we fade Okay. in until the moment ลา I ก่อน say ทุกคน happily ever up. บ๊ายบาย สรุปเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันคืออะไรวะเนี่ย
มีปริศนาอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด โอเคครับแล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกับผมใน SquareRoote ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอข้างหน้านะครับแล้วจะเป็นเกมอะไรต่อไปก็ติดตามกันได้เลยนะครับผมแต่คนที่คอมเมนต์อะไรนะครับก็สามารถพิมพ์เข้าไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมจะตามอ่านให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับมีอะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับโอเคแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่ในพาร์ทหน้าบ๊ายบาย